Tēnā koutou tamariki mā. Ko whae Kayla aho. Today I want to sing 2 Māori songs with you. And at the same time I will be doing them in sign language. The first song that I'm going to sing is a new song by the New Zealand band 660. I hope most of your parents will know who they are. The song is called Pepeha, and it talks about where we are from as New Zealanders. So, yeah. O mana tōku maunga, ko aroha te moana, whānau tōku waka, ko au e tu atu nei. Anō. O mana tōku maunga, ko aroha te moana, whānau tōku waka, ko au e tu atu nei. Ka pai. Next, our friend Zaya is going to help us sing one of her favourites, Te Aroha. You say Te Aroha? Te ataha. Te Aroha. Toru Te Aroha. Te whakapono. Me te rangi mari e. Tātou, tātou e. Anō, ready? anu. Te aroha, te whakapono, me te rangi mari e, tātou, tātou e. Ka pai! Ka pai! Thank you for watching our video. Kia kaha whānau. Tutu whānau.